Hei, hei! Selline sõnum on ilmselt tabanud väga mitmeid mobiilikasutajaid või siis Apple'i toodete kasutajaid. Täna mõtlesingi, et kuna väga palju uudised on viimastel päevadel tulnud nii Apple'i poolt, Adobe poolt, erinevate teiste tarkvaratootjate poolt teemal, kes on kõik sõna võtnud, et mis siis võiks olla selline rahvusvaheline veebi standard või kuidas videos ja sellist interaktiivseid lahendusi ja innovaatilisi lahendusi luua. Ja esimene asi, mis ma tahaks ära, et HTML5 ei võrdu iPad ja tegelikult iPadi tõttu on väga palju see teema just üles tulnud, kuna see on esimene selline tõeliselt mõnusat veebilehitsemist võimaldav seade. Ja kui seal flash puudub, siis seda kivi on väga palju kordi visatud Apple'i kapsaad, et miks te ei luba. Apple vihkab flashi ja seda teavad kõik ja samas pole ka Adobe oma asjadega päris valmis. Täna tuli uudis TechBloggerisse, kus räägitakse, et Adobe ka ise ei saanud flashi oma demol korda, kus ta kutsus kokku kõik tehnoloogiahuvilised. Panin ma Flashi tööle oma 3D kujutise ja Ryan Stewart, kes on suur Flashi kaitse, tegi seda oma Nexus One'is ja telefon crashes demo ajal 3 korda. Seejärel lõpetas ta demo ja ütles, et tulge pärast vaadake ise, kes tahavad teisi lehti näha, kui rahvasest karjuti, et Hulu doesn't work on this device ja nii edasi. Igatahes Flashi enamasti seostatakse veebi videodega ja enamike reklaami ja interaktiivsete lahendustega. Flash muide tänapäeval juba 60% interneti videodest ei ole flashi põhised, vaid on kompressitud H.264, mis on uus videostandard, väga kvaliteetne ja vähe ressurssi nõudev. Muide YouTube ennustas oma konverentsile, et aastaks 2013 9% interneti sisust, mida inimesed vaatavad, on video. Ja 80% kogusest lehitsemisest käib mobiilsetel seadmetel. Eks see on suur tulevik. Ja kui see oli seega see Adobe Flash 10.1, mille väljatulekust nüüd räägitakse, mis peaks väga paljudele platformile, ka Androidi platformile avama Flashi liidese, ei ole tegelikult esimene. Varasemalt on kasutatud Flashlighti Windows ja Androidi peal, kuid see oli kaugelt heas korras. Tappis aku 5 tunni asemel 2 tunniga ja ei vedanud Flashi tihti välja. Sama räägitakse ka Flash 10.1, et peaks kõvasti paremaks tegema see, et ta võimaldab nagu riistvara kiirendamist eesti keeles. Kuid ega see ei paranda, selline robustne lähenemine ei paranda, ilmselt ei too lahendust. Muide ka Nokia N900 oli mõeldud flash juba alguses peale sisse panna, kuid viimase hetkel sai seal teemaldati, kuna leiti, et ikkagi sellel ei ole kasutaja mugavust ja see ei jookse hästi ja selle ühe lisapärast kogu telefoni mainet alle tõmmata ei ole mõtet. Ja samamoodi nagu flash on Flashi tuntakse või Flash kuulutab ennast, et sobib kõigile platformile, siis tegelikult nagu Java seda kuulutas, Sun Microsystemsi Java platform, et write once and run anywhere, tegelikult kõik, kes sellega vähegi kokku puutunud on, teavad, et Java virtuaal masin igal platformil on erinev ja tihti peale nende bugide parandamine on lihtsam kui igal platformil kirjutada uus eraldi kood. Ja kokkuvõtvalt Flashi miinusteks saab pidada siis seda, et ta tapab aku ja mida teha ühe mobiilse seadmega, millel akut ei ole, mitte midagi ei saa teha. Täna olevad Flashi netiliidesed on tihti seotud sellega, et lihtsalt arvuti kursoriga sõidate üle sellelt ja siis ta teeb midagi, tõuseb üles või plahvatab või mis iganes, tuleb mingi tekst või lipuke sulle järgi, siis touch-ekraanil sellist asja ei ole võimalik, et siin kui näpuga üle sõite, siis toimub ainult klikk sellega. Ehk kursor, ehk siis flashi peab ennast juba täiendama selle jaoks, et see töötaks touch-devicidel, puutunlikutel devicidel. Ja video on flashi peal samuti miinus, seda pole siiamaani hästi tööl saadud ja enamus standardid lähevad H264 peale.
Kolmanda näiteks Steve Jobs oma Flashi kõnes tõi välja selle, et turvalisus, mis tegelikult on ka suur küsimus, kuna seda toodab ainult Adobe, siis see on nüüd suhteliselt ühe firma keskne, kuigi on ka kolmanda osapoolne vabavarasi Flashi tegemiseks, ei ole need siiski veel levinud. Ja usaldusväärsus on selle miinus, ehk ta crashab üsna tihti, jookseb kokku. Flashi plussiks on see, et täna on palju rakendusi selle peale juba tehtud, suur osa veebist ja et saada täiuslikku veebilehitsemist on vaja Flashi. Ja reklaam suuresti on selle peal. HTML5 standardi plussid on see, et ta on kindlasti levinud rohkem ta ei ole, aga ta on rahvusvaheline standard, ehk ta on avatud standard ja tal on võimalus suuremaks levikuks. Mobiilid enamus toetavad seda, on litsentsid olemas uutel kõik, mis on välja tulnud ja ta ei jõua riistvalarist ressurssi nii palju. Muide, asjaga on kaasnud loomulikult Apple, samas ka Microsoft Internet Exploreri juht on öelnud, et H264 kiirendus tuleb HTML5 peal kindlasti Internet Explorer järgmisesse versiooni, ehk 9. versiooni. Ja Flashiga on probleeme ja nad ei näe põhjust, miks peaks Flashi toetama Internet Explorer 9. Ja nad näevad, et kogu web on liiga Flashi keskne. Samas nad saavad aru sellest, et Flash on täna küllaltki laialt levinud webis. Aga nad leiavad, et mobiilsus ei saa olla Flashis. Samamoodi dokumentide üleslaadimise jagamise portaal nimega script.com. scribd.com, mis jagab PDF, Word, PowerPoint dokumente, on muutis oma platformi kohe peaaegu, et päeva pealt või need uudised sattusid samal ajal välja tulema, kes kasutab nüüd täielikult HTML5 ja kasutas varasemalt Flashi. Ja Adobega ise tuli asjaga kaasa, kui ta Web2 Expo'l käis välja mõtte, et me loome HTML5 lahenduste jaoks ka parimad töövahendid. Nii et ei näe põhjust, miks ei peaks web minema üle uuel standardile. Kindlasti see võtab aega ja täna Flashi mitte toetamine on kindlasti miinus, aga efektiivsuse mõttes ja ka Flashi uuendustele mõeldes, siis kindlasti tasub veebiarendajatele mõelda HTML5 peale, mõeldes nii kasutajatele kui ka oma lihtsusele ja platformi levikule. Aga jätke oma mõtted siia video alla, sellepärast, et see on selline teema, et ega siin õiget vastust ei ole ja igal ühel on oma arvamus. Aga loodan, et saite siit mõtteid juurde ja kohtume siin taas. Tšau!